Hello, Boss Dog! Sana, Boss Dog, kapag bigyan mo kung akit or akis na ka man lang kay personal. Ewan na sabihan kang Boss Binok, Boss Dog, patamin mo ayan. See you soon, Boss Dog! I love you! Eko kabud mailikin! Magpalo na ko man! Nok, Meron ko pa, Boss Dog? kilong ka pa yan eh. Saan tingin balita yan, Boss Dog? Hindi ko saglis sabihan kayo. Saan tingin balita yan? Nok ka pa yan. Nok, Oh. Saan tingin siguro balita yan, Boss Dog? hindi ko sana pagtapat kaya ka, Nok eh. Ano? Kaya kami mimuha na, Nok. Hali ko! Huwag ko mima, marinig ako wari. Kaya ako Boss Binok ni. Ita kasing may kaburi kaya ka, Nok. Oh. Mag-chat ka na ako eh. Balo ko na, crush na ako. Ali, atin niya sinabi. Yan eh, wala mo niya. Ayun. Flame. Diyan. Yan. Robusto. Hindi ko kami crush na. Anong yun sabihan ka na ako? Babas Dog, nalungtong ka, I love you. Ita pinok eh. Pasensya na ka, Nok. Mo ko asalisigan, Boss Dog. Nano? Mo ko asalisigan. Kini, luklok ka. Luklok ka Luklok yan, luklok ka yan. May sabi ka to. Boss Dog, at isa nang burin sabihan kaya ko. Kalwat ko ng titisan niya, Boss Dog. Ako sabi-sabi. Kasi talagang buri ko Boss Dog. Kasi talagang buri ko Boss Dog. Kaya ko. Kalwat ko ng titisan niya, Boss Dog. Ako sabi-sabi. Kasi talagang buri ko Boss Dog. Kasi talagang buri ko Boss Dog. Babas Dog. Abi ako? Bakit? May balik na di sultado? Nano? May balik na di sultado? Kaya pala may halak-walak ni cellphone mo na eh. O, pasensya na ka, Nok. Oo. La! Sana, Boss Dog, kapag bigyan mo kung akit or akis na ka man lang kay personal ka rin ako inako. Kung akit or akis na ka man lang kay personal ka rin. Agit at agis! Agli mo. Kita din! Oo. Eh, masigla. Bakit? Ika. Sobra na kayo, Boss Dog. Lemo man. Sikreto. Kaya ako guli sa... Sikreto tamo. Lapitan ka eh. Sikreto tamo mo yan. Lapitan ka eh. Ken kam. Bakit? Agli, eta po agli. Tana mo pinadwa kayo ni Boss Dog. Unan me po. Ewan na sabihan kang Boss Binok, Boss Dog, patamin mo ayan. Marano kami pagkasirangin ni Boss Dog. Nanggiwa mo? Ewan na sabihan kang Boss Binok, Boss Dog, patamin mo ayan. Mo pa mo buri pa sabi eh. Penyira mo ko na Boss Dog. Alida ka. Kabuda na ka panyiran. Sus. Nga makai. Taksil ka. Sana akit na kang personal, Boss Dog. See you soon, Boss Dog. I love you. Sana akit na kang personal, Boss Dog. See you soon, Boss Dog. I love you. Love you ka pa kang Boss Dog. Mo ba nawatin nga na? Atlo. Pero Boss Dog. Malaguyo. Malaguya? Wow. Kumbaga ka mo. Panderbiyo. Panderbiya? Wow. Nyakya ka ako Boss Dog. Thank you, Nok. Nyakya ka ako. Nyakya ka ako makukulami. Okay, nika. Ika mag-Jollibee ka tapoto. Kini ka. Sigurado yan. Wow. Sigurado yan. Sigurado yan. Nungali. Tapos na ang maliligayang araw mo, Boss Dog.